Куйаастан харыстанар биир сүрүн ньыма душ. Тыаҕа сылдьар тыатааҕылар ууну талбыт сирдэригэр оймуур буоллахтарына килиэккэ иитиллээччилэригэр сөрүүкэнэр кыах киһи көмөтүнэн оҥоһуллар. Куйаас күҥҥэ маннык эһэлэри сөрүүкэтэбит. Күҥҥэ иккитэ ыттарабыт. Дьиҥэр куйаас күннэр бэс итиэннэ от ыйдарыгар тураллара. Атырдьах ыйа арыый да үлэ чэпчиирэ. Быйыл дьыл уһаабыт. Итиигэ наһаа сылайаллар, аһаабаттар им буолаллар. Ааспыт сылга Саха сирин олохтоохторо сайын үтүөтүн билбэккэ сайылаабыт буоллахтарына, быйыл күн-дьыл куйааһынан аатырда. Маныаха туоһу атырдьах ыйыгар сайыҥҥылыы итии. Бу билигин биһиги Хаҥалас улууһун территориятыгар турабыт. Сарсыарда 11 чааска манна күн-дьыл туруга 28 кыраадыс куйааһы көрдөрөр. Специалистар этэллэринэн, быйылгы бу көрдөрүү атырдьах ыйынааҕы нуорматтан быдан үрдүк. Ол курдук быйыл ааспыт сыллааҕар 10 кыраадыһынан үрдээн турар. Ол эрэн бу нэдиэлэттэн бары улуустарынан кыралаан ардахтар саҕаланыахтара. Бүлүү эҥэргэ салгын температурата 25 кыраадыска диэри түһүөҕэ. Онтон илин эҥэрдэргэ 30 кыраадыска диэри температура нэдиэлэ бүтэһигэр диэри салҕаныаҕа. Абыраммыт кыыллар бүгүҥҥү куйааска кустар, итиэннэ бэйэлэрэ туспа чомполоно оонньууруулаах үрүҥ эһэлэр буолаллар. Зоопарка олоҕо күөстүү оргуйар Колымана Ломоносов ахтылҕаныгар сылдьар. Куйааһы да умнан, истиэнэ нөҥүө баар доҕорун ыҥырар. Онтон бу кэмҥэ Хаарчаана ууттан букатын тахсыбат. Бу куйаастар биһи кыылларбытыгар, конечно, кыылларга бараларыгар дьоҥҥо даҕаны үчүгэй буоллаҕа дии. Тыйыс кыһыммыт уһун, аны кылгас сылаас сайыммытыгар күн отуттан битэмиин ыланнар кыһыны этэҥҥэ кыстыырга бэлэмнэнэбит. Күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр этэллэринэн, балаҕан ыйа эмиэ нуорматтан сылаас буолара сабаҕаланар. Руслана Максимова, Василий Соловьев, Вести.